Halleluiah. Amen. Online service pan a hong en mimal kim le mun tuam kam tuam pan a tha hong pia mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Ina hong en khempeuh Tahan Full Gospel pawlpi panin Jesu min tawh kong muak uh hi cih Topa min tawh hong pulak nuam ing. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le guai, tuni-in ah online service a dinga Topa hong hopih nop kammal sim pah ni. Kahla a lian 3 a neu 25. Kahla a lian 3 a neu 25. Amah a muang mite a dingin Topa hoih hi. Amah a muang mite a dingin Topa hoih hi. Amen. Tu sun i thulu dingin bang hong tel ka hiam cih leh Topa a muang mite cih. Topa a muang mite cih thu tawh, thu tomno ci khat kikum khawm leng ut ing. Leitungah mi muang leng kikhial a, Topa muang leng kikhial ngei lo hi. Leitungah i muanten hong lungkhamsak pen thei a, ahi hang Topa muang leng i tawl hong damsak hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ute naute kong it sanggamte aw, tuni-in ah i muante tungah i haksatna kigen ngam hi. I muante tungah i haksatna kipulak thei ngam hi. Bang hang hiam cih leh muang i hih manin i muanna sungah lungmuanna tampi tak om hi. Tua ahih manin tuni-in ah mi dangdang leitung nate muang ding i kihanthawn kei a, Topa muan ding tuni sun-in ah a kihanthawn nuam hi hang. Halleluiah. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tuni sun i thulu dingin ah bang ding hiam cih leh Topa a muang mite cih tuni-in ah a kikum khawm nuam hi hang. Thu khatna ah Late nambat 125 tang 1-na sungah Topa muang mite pen a kiling het lo Zion mual tawh kibang hi ci. Ute naute, hih Late cih pen David kumpipa i at hi a, David in Pasian bangzah takin muang hiam cih kimu hi. David pen gamlakah tuucing a om pa hi. A pa tuute cingin a neu a kipanin gam sungah a om pa hi a, a pa tuute cingin a tuute tawh a kikhawl mun David hi. Hih David in ah Pasian a muanhuai zia, Pasian a muantak zia bangci tel a, bangci thei hiam cih leh Pasian phatphat pa ahih manin ah Pasian a phatna sungah Pasian bangzah takin muanhuai hiam cih David in tel hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah thu khatna ah David pen Pasian a muang ngiat David hi. Samuel masa a lian 17-na sungah i et tak ciangin a pa in ah David gam sungah tuute cingah a sawlna mun panin a pa in ah sam in ah, gam sungah om na ute va vil in ci-in ah a ute vil in sawl hi. David a ute vil dingin va pai hi. A paina mun uh tak ciangin, ute aw, koi ah om na hiam ci-in ah gam sungah a ute zong dingin hong kalsuan khia hi. A ute hong muh tak ciangin a ute tawh hong kiho hi. A ute tawh hong kiho ho takin ah bang aw hong ging hiam cih leh Goliath aw hong ging hi. Goliath hong awng in ah, Israel mite nong ngap uh leh hong kuan un. Kei tawh kilai ding hi hang ci. Goliath deih takin hong awng na aw, Israel galkap khempeuh le David in hih Goliath awngna aw hong zak takteh, David tawh a kiho ho kim lai a u teng khempeuh le galkap teng khempeuh pen a tunna lam uh kithei lo in ah om bumang uh hi. Bang hang hiam cih leh a ute in Goliath lau hi. Bang hang Goliath lau hiam cih leh Goliath pen tongtua pha ci-in ah sangin lianin a aw khauh ahih manin ah mi khempeuh in Goliath lau hi. Goliath tawh a kimu ngam ding khat zong om lo hi. Goliath aw a lak a zak bekbek pen Israel galkapte lingin lau in bumang hi ci. Ahi zongin Topa a muang mipa David pen Goliath aw in lingsak zo lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni-in David thagum hatna le David i hihna en le tua Goliath i aw lau loh nading ama nuntakna sungah pilna siamnate nei lo hi. Ahi hang aman Jesu nei a, a neih Jesu muang ahih manin Goliath aw in David lingsak zo lo hi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah i kim i pam ah i sawlte na nuntakna hong bangci khel hiam? Kim le pam awte na nuntakna hong bangci hong lawng hiam cih thu tuni-in ah lungngai khawm ding hi hang. Galkap i cih, gen i sanggam i cihte pen galdo galkap dan zia a sin a siam galkapte hi. Bang hangin Goliath lau hiam cih leh Goliath i hatdan zia, Goliath i pilna siamna le Goliath i temtaw sau dan, Goliath i thalawh siam dan, Goliath i teipi dawh siam dante pen a ute naktel lua ahih manin ah amau tha tawh zo lo ding hi mawk ahih manin ah Goliath i otna aw a laute pen Israel galkapte hi a, a launa uh zong leitung khuak tawh ngaihsun leng ahi ding mah hi. Ahi hangin tua sang a lamdang zaw khat om a, David a kici naupang khat in Goliath aw lau lo hi. Goliath aw lau a, a taite kuate hiam cih leh galkapte hi a, Goliath aw lau dinga zong a ngaihsun vet lo pa pen kua hiam cih leh galkap galdo dan zia a sin pa hi lo hi a, a pa tute cinga gamlakah Pasian min a phatphat pa hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah Pasian phatphat peuh leng, Pasian pahtawi tawi peuh leng, lau theihna, lim theihna, leitung hun sia tam mite lakah a lau lo, a ling vel lo dinga Topa a muang mite sungah Topa lungdamna hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Topa a muang mite pen a kiling het lo Zion mual tawh kibang ding ci ahih manin, tuk le khal phalbi, khuahun simin, huihpi guahpi a nung zongin mualpite kiling ngei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah kong it sanggam tuni-in ah Topa i muan nak leh leitungah i zak hangin nang hong lingsak lo ding a, hong puksak lo ding hi cih tuni-in ah thu masa hong gen nuam ing. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Goliath aw hong za tek uh hi. Goliath aw hong za tek napi Topa a muang David in lau lo hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni Topa nong muan nak leh, Topa nong bel nak leh, leitung aw in nang hong zo lo ding hi cih thu tuni-in ah thu masa hong gen nuam ing. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Thu nihna, Isaiah a lian 40 a neu 31na sungah Topa a muang mite a tha dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in amaute tai napi tawl lo ding uh a, lam pai napi kim lo ding hi ci. Halleluiah. Amen. Thu nihna bang thu gen nuam hiam cih leh Topa a muang mite pen a tha dim kik ding hi ci. Ute naute, tuni-in ah thu nihna en a, Pasian a muang mite a tha dim kik ding hi cih thu tomno cih kikum khawm leng uh ding. Mihing ah i pian nak leh thanemna kinei hi. I thanemna a kibang a om phial zongin a kibat lo, i kibat lo tampi tak om ding hi. Pawlkhatte pen haksatna sungah thanem kisa in, pawlkhatte sum le pai sungah thanem kisa in, pawlkhatte pen inn le lo nei lohna test lamah thanem a kisa mi pawlkhat om ding hi hang. Pawlkhatte pen sangkai a pil lo, a siam lo, a lai theih lohna le a sum neih lohnate lamah thanem a kisa mi om ding hi hang. Tuni na thanem na kisakna pen bang hiam? Ute naute, i thanemna kibang lo ding hi. Ahi hang Topa Pasian kammal in bang ci hiam cih leh Pasian a muang mite pen thanem pai suak lo ding a, a tha dim kiksak ding Topa ci hi. Halleluiah. Amen. Khatvei khut beng in tua Topa pahtawi khawm sese ding hi hang. Ute naute, nang thanem pai suak lo ding hi teh. Tu laitakin na dinmun niam na kisak a, niam suak lo ding hi teh. Amen. Tu laitakin guallel na kisak a, guallel pai suak lo ding hi teh. Amen. Tu laitakin cihna thei loin na omna munah thanem na kisak hangin kong it sanggam Topa min tawh hong hopih nuam ing, thanem pai suak lo ding hi teh. Amen. Bang hang hiam cih leh Topa i muan nak leh a muang mite tungah a hoih i Topa hi. Amah a muang mite tungah a sem ngam i Topa hi. I Pasian pen maw, muang ngam le hong sem ngam Pasian hi. Amen. Tua ahih manin u le nau kong it sanggamte, a thanemte tha dim kik ding hi hang. Lai Siangtho sungah ta nei lo a, Samuel masa lian 1na sungah a thanem mahmah, a mopi nu'n ta nei lo nu ci-a a ko den Hannah nuntakna kimu hi. Ama thanemna pen ta nei lo thanemna hi. A thanemna tawh mite in kawk mah hen, ahi zongin hong gen ning. A thanemna mun pen mah Jesu tawh a kimuhna suak a, a thanemna mun pen mah Topa tawh a kimuhna le Topa vangliatna a muhna suak kik hi. Ute naute, tuni-in thanem ing ci-in lungkham ken. Na thanemna mun tak mah Topa in hong lawng nuam a, na thanemna mun pen mah gualzawhna Topa in hong pia nuam hi. Amen. Zan tua Tuamtung gen siau a gim mahmah Peter nuntakna. Nidangin ngasa veng dingin pai leh a zi a ta a vak nading le ciah ding le a zuak ding tampi takte tawh ngasa mana a ciahta Peter hi. Ahi zongin ni khat ngasa veng dingin hong paikhia in zan tawntung ngasa sia in khat zong hong mat loh takteh Peter a thanem mahmah hi. Thanem lua kisa in a ngente sawpi in lui gei-ah a ngente sawpi a om laitakin thanem mipa lam manawh in Jesu pai veve hi. Halleluiah. Mite in i thanemna tawh hong en in hong en neu thei a, Pasian in ahih leh a thanem mite tha pia dingin hong pai Jesu hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin na thanemna mun ken hong thei keng. Guallelhna kisakna mun ken hong thei keng. Tulaitakin sum le pai vai ahi kei zongin na nuntakna nang le nang thanem na kisakna khat teitei om ding a, thanem na kisak pen laitakin a thanem mite lam manawh in Jesu hong pai ding a, nang hong thakhauhsak in hong lawhcingsak ding hi. Khat vei khut beng in tua Topa kipahtawi ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin na thanemna hangin nang kiguallelhsak ken. A thanem mite hong thapia nuam Jesu hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Ute naute, Lai Siangtho sungah a thanemna munah a gualzo mi tampi tak om hi. Johan a lian 5na sungah kum 38 cina pa a kuaman bualtui sungah a diahsuk ding kuamah om lo ahih manin ama thanemna pen a huh a panpih ding om lo thanemna hi. Tua mah bangin tuni na nuntakna sungah nang hong huh hong panpih ding mi om loin na omna munah guallel kisa in bangbang na kisa hiam? Kum 38 cina pa a hopih Jesu tuni sun a kammal tawh nang hong hopih a, amah nong muanna le amah a muang mite Topa na na tungah a hoihna hong kilangsak ding a hong hopih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin amah a muang mite a tha dim kik ding a, tua ahih manin i thanemna mun san tek Topa khe-gunzotna i neih nak leh i tha dim kik ding a, Topa hoihna, Topa khopna i muhna hong sawt ding hi cih tuni-in ah thu nihna A-na hong gen nuam ing. Thu nihna le B-na hong gen nuam ing. Topa muang mite a tha dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto ding hi ci hi. Ute naute, Topa a muang mite pen bang tawh Lai Siangtho in hong gen ta hiam cih leh muvanlai banga kha tawh lengto ding cih muvanlai tawh eite hong gen ta hi. Sanggam, ken i tha ngah mahmah hi. Muvanlai i cih pen a leng thei vasa khempeuh lakah a sang lian pen, a leng hat pen muvanlai hi. Ute naute, nang le kei zong i nuntakna sungah Topa i muan nak leh maw, a sang leng zo ding pen a Topa eite hong teelte hi hang e. Halleluiah. Amen. Leilakah bokvak a mite tawh cil ngawp ding a Pasian in hong deihte hi lo hi hang. A gualzo, a daupai, a thahat, a leng dingte hi hang eite pen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin Lai Siangtho in ken muvanlai bangin a kha tawh lengto ding ci ahih manin nang le kei pen a leng, leng veve, a suk lam a leng dingte a hong deih hi lo hi na. Muvanlai bangah a sang lam manawh a lengto ding a Topa hong teelte hi hang. Amen, amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ute naute, nang le kei pen na kiciapteh ding a Topa i muan nak leh a leng thei vasa khempeuh lak pan a leng hat pen muvanlai bangah nang le kei a leng dingte hi hang. Upna tawh pulak ding hi hang. Halleluiah. Amen. Kei pen Jesu hangin a sang leng ding pa hi. Kei pen Jesu hangin a sang leng ding nu hi ci pulak ding hi hang. Amen. Halleluiah. Mimal kim Topa na hopih ta hen. Thu nihna C-na ah amaute tai napi tawl lo ding uh hi ci hi ve. Leitung nuntakna sungah tai kul hi. Tua ahih manin ah Piancil a lian 19 a neu 17na sungah na nuntak nadingun tai in. Nung hei kei un, kuang sungah zong khawl kei unla, mual tungah taito un ci mawk hi. Ute naute, leitungah tawntung ua dong i tun dong pen eite pen a tai dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pek Lamka sungah bang ci ta guai. I nawh tai kei leh i nung a tet hong va ding hi ci mawk hi. Pasian thu hi ta leh, leitung pilna siamna lam hi ta leh, tai kul hi ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah na nuntak nadingun tai un. I taina leitung nuntaknate sungah i nung hei kikkik lo ding thu tampi tak om ding hi. Tuni-in thusia lasiate nung hei kikkik nawn lo a, i mai-ah ei a ding a hoih pen hong gelsak, I mailam nuntakna a sia hong gelsak ngei lo pa misuan a, kunglam suan a tai dingin mimal kim Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah. A tawpna bang ci, lam pai napi in kim lo ding hi ci. Halleluiah. A tawpna hong gen nuam ing. Israel mite Egypt gam panin Israel Kanaan gam lam zuanin a pai laitakin amaute paipai napi in kim lo hi. Amaute paipai napi in a khedap uh sia lo hi. A puansik a nik tente uh sia lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ompih hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in nang hong ompih nak leh na nuntakna ama khutna na mu den ding a, Topa in nang hong ompih nak leh, Topa in na muan nak leh, ama hoihna na tungah hong kilangsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni in mite muang leng kisuanna tam hi. Mite muang leng i muanna zahzah kigual lel hi. Ahi hang Topa a muang mite tungah Topa a hoih ding ahih manin, tuni in na nuntakna sungah Topa mah muan pen na nei a, Topa mah bel pen na nei a, Topa nang lo tawh a ci vanvan, a ci ngaungau dingin mimal kim Topa in hong hopih ta hen. I sim Pasian kammal Lai Siangtho sungah, Kahla a lian 3 a neu 25 sungah, Topa a muang mite a dingin Topa hoih hi ci. Halleluiah. Ute naute, tuni na muan bang hiam? Na sanggam, na u, na nau, na beh na phung le nang hong panpih theih ding mi na muang kha hiam? Leitung a kimu thei mite na muan leh na khasiatna zong tam ding hi. Ahi hang Topa na muan leh khiam ngei lo ding hi ci na. Topa na muan leh amah a muang mite tungah a hoih ngaungau i Topa hi. I muan mite khempeuh i tungah a hoih khin lo hi. Ahi hang i Topa pen i muan nak leh hong sem ngam Topa bek hi lo hi. Amah a muang mite tungah amah a hoih i Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah leitungah thusia lasia tampi tak piang hi. Tulaitak a diakdiakin Phakan ah ning kicim, suangkhuk kicimna hangin mi a 7 bangin si in ah, a kim lo nuam tampi tak om hi. Leitung hun sia hun nawngkaite lakah tuni in nang le kei muan ding i Topa lo dang a muanhuai om lo hi. Halleluiah. Ute naute, Topa muang ni. Amah a muang mite tungah amah a hoih hi. Muang ngam leng amah a hoihna hong musak ngam hi. Halleluiah. Mite bel muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw. Kumpi mi liante muan sang zong hoih zaw lai. Jesu sung lungmuanna aw, nuntakna ciktui zong phu. Jesu nei in muang lecin gualzo in na daupai ding. Topa hong muang in, Topa hong muang takpeuh in, i muh theih leitungte a muanhuai khat zong om nawn lo hi. Topa lo dang eite muan ding khat zong om nawn lo ahih manin, tuni sun hong en mimal kim Topa min tawh kong hopih hi. Topa a muang mite tungah Topa hoih a, Topa a muang mite pen a tha lim kei ding a, Topa a muang mite pen a kiling hei het lo Zion mual tawh kibang ding hi ci Topa min tawh kong hopih. Mimal kim tungah Topa in ama kiang pan hong paitaina le nopsakna hong tungsak ngiat ta hen. Mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Lungdam.